Swój pierwszy wiersz napisałam w okopie. Na ścianie, co od bomby się kruszyła, kiedy gubiło gwiazdy w horoskopie moje dzieciństwo, które wojna zabiła. Spływała z nieba wulkaniczna lawa, noc była dniem, dom płonął jak pochodnia. Pamiętam, jak dławiła się przeprawa przez Dniepr od buchających wód i ognia. Był wszędzie huk, synek sąsiadów płakał, starucha się żegnała, chleb się kończył. I drżał nasz wąski okop, gdy szedł atak. Lęk nas do siebie tulił i jednoczył. Ten pierwszy ból tych niedziecinnych wrażeń, jaki on ślad zostawić w sercu musiał. Czy kiedykolwiek wierszem go przekaże, czy też w niemowę zmieni moją duszę. To nie jest bajka o wilkach czy zajączkach. To krwawa ziemia i zwęglone świty. A ja pisałam łuską czy gałązką literki dużo większe niż w zeszytach. Ten wierszyk do krawędzi przyciśnięty, by wojna w ciemną noc mi poświeciła. Jaki on był? Już tego nie pamiętam. Spadł pocisk. Tamta ściana się skruszyła.